syaũngama saa 3:30 sya wĩoo, tĩ wa katatũ wa matukũ 27 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, ndiũthokya tũkavikĩe kũtambania ĩmwe nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Ũyetewa nĩ nyie Veronica Syombua na Sharon Ndinda aitũalyũlĩla kwa nzĩa ya meko. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũmbanĩsye maũvoo makonetye ũla nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Engineer Francis Maliti, kũtangaasa wandanĩ kweka kwĩtya kĩvĩla kya ũngavana na ũkwata mbau Mwandu Wavinya Ndeti. Ĩngĩ tũkũmbanĩsye maũvoo makonetye thayũ kana ngewa ya ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, Rose Mulwa, katĩ wa maũvoo angĩ maingĩ. Ĩndĩ eka twambe ũkwata ala tũmanengete wito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Francis Maliti kũtangaasa wandanĩ kũmũkwata mbau Wavinya Ndeti. Ruto kwasya mũvinzani wake ta Uhuru Kenyatta, ĩndĩ ti Raila. Raila kwathana kũmina thĩna wa ũvungũlu wa mũuo kũngĩ, nakw'o Ruto ayathana kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya, twĩkunĩkĩla maisha ma Rose Mulwa ũsakũani 2022. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya no tũkwatĩanĩe ĩmwe kwĩsĩla YouTube ta Mũtongoi TV stroke FM Official, Facebook nĩ Mũtongoi TV. Ũtũmani wĩtũma kwa namba ya 23915. Nĩna wĩkwatyo nĩtũkũtambania ĩmwe nginya mũthya wa ũsakũani 2022. Ũla e mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, na ũla ĩngĩ nĩ mũnini wa ngavana wa oyu, Engineer Francis Maliti, nĩwatangaasa wandanĩ kana ndethĩwa ayĩtya kĩvĩla kĩu, ĩndĩ etha ikwata mbau Wavinya wa Ndeti nthĩnĩ wa savalĩ ya ũmantha kĩvĩla kya ũngavana, vala nake mũandĩki mũnene wa kyama kya CCU o nake woneka ailika kambinĩ ya Wavinya na kwathana kũmũkwata mbau. Maliti aneenea ndeto yu ũmbanonĩ ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma kyama kya Wiper. Evo mũtongoi wa kyama kĩu, Stephen Kalonzo wa Musyoka, vala aatĩĩi aingĩ ma kyama kya CCU o namo metĩkĩla kũmũkwata mbau Wavinya Ndeti, mayelesya kana mũtongoi wa kyama kya CCU tote na ũĩkĩĩku. Daniel Mwongela nĩwe ũkũtũvingũĩa ũsakũani 2022. Nĩ ũkũno mũnene kwa mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana tikiti wa kyama kya CCU, Nzioka Waita, na ũsindi mũnene kwa mũkiti wa kĩvĩla kĩĩ Wavinya Ndeti, ĩtina wa savalĩ ya ũmantha kĩvĩla kĩĩ kwosa mũkondo mweũ, vala kwĩ ũmũnthĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, na ũla e kĩng'anĩonĩ kĩĩ kũtangaasa wandanĩ kana nĩwaeka kũkitĩa kĩvĩla kyu na kũmũkwata mbau Wavinya Ndeti, vala nake mũandĩki mũnene wa kyama kya CCU, Philippe Saja, nake walika kambinĩ ĩno na kũmũkwata mbau Wavinya Ndeti. Mũnini wa ngavana ndaneena wandanĩ waumbũla kana oosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũtetheanĩsya na Mwandu Wavinya Ndeti kwosa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ na kũsiĩĩa ateti amwe ala ũweta kana mai na wendi mũseo kwa mwene nthĩ wa Masakũ. Mbee ya kwĩtya kĩvĩla kĩu, na naathũkĩa eka ũngĩ Wavinya wa Ndeti. Nake mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya CCU, Philippe Saja, nĩwamũkathĩĩa mũno Wavinya Ndeti, akathĩĩa mũno ũthũkũmi wake, vala ĩngĩ wamenda ene nthĩ ma Masakũ methĩwe me metho na kũthũima atongoi ala meũsakũa nthĩnĩ wa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Ndaelesya kana ene nthĩ nĩmatonya kumya ũtwi ũte mũseo. Be careful with one Nzioka Waita. I've been privileged to work with one on one with both of them, Wavinya Ndeti and Nzioka Waita. And I can confidently say that Wavinya Ndeti can be trusted. Nake Mwandu Wavinya Ndeti ndathokya elĩ aa, nĩwaelesya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩseo kwa mbaĩ ya Mũkamba nũndũ wa kwonany'a ngwatanĩo kwa atongoi aa, vala waelesya kana ĩvindanĩ yũkĩte mũtongoi wa kyama kya Wiper eethĩwa na vinya wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũtetea mavata ma ene nthĩ. Nũseo kwona aũme maitũ mayũkĩla makatũsupport. Na kĩĩ kĩmaanisha eĩtu maitũ ma Masakũ, and not just Kambas alone, any girl child in this country should feel supported. Ũneeni ũũ w'onthe ndũkwatwa mbau nĩ mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na ũla nake waendeea na ũthingĩlĩla vata wa mbaĩ ya Mũkamba kũkwatanĩa vamwe na kũneena na wasya ũmwe ĩvindanĩ yĩĩ tũthengee ũsakũaninĩ mũnene. Ndamenda mũno maendee na ũkwata mbau ateti ala me ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper. Ndelesye kana wĩthĩwa wĩ visa wa ngwatanĩo. You have made me very proud that our people can have hope. Our people can have leaders they believe in. And he's one of them. Serge Felipe, Secretary General of CCU. I just said you're bold, very bold. From here you expect they will act very badly against you. Be very strong and of good courage. Ũu kw'onthe ũkavindanĩ kala mũteti wa kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana Nzioka Waita ũendee na kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ e ungu wa tikiti wa kyama kya CCU, nake Johnson Muthama Nduya aendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ na tikiti wa kyama kya UDA, na Rose Mulwa e ungu wa kyama kya ELP. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mavoko kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto eweta kana ena mũĩkĩĩo mũsindani wake wa vakuvĩ wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte ti Raila Odinga, ateo nĩ Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Ruto aineena kavindanĩ ka kĩkalo kya ateti ma ũsumbĩ na tũmeme twa maũvoo nũwetie Raila Odinga ta ũtanaĩ atesa kũvika kĩkalonĩ kĩu kũelesya ene nthĩ manifesto yake kwĩthĩwa ve na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa mwanya wake nthĩnĩ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa ũvalũku kauta tamunĩ ũũ wa kelĩ wa Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa mbee, mũtetei wa kĩvĩla kĩu na kyama kya Agano, David Mwaure, nĩwe ũvikie kũu, nake George Wajackoya wa Roots Party ailea kũvika ũneenany'anĩ ũsu. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ĩ ngewa. Mĩthenya 12 yũkĩte ĩla ũnyuvani mũnene ũtwaiwe, ateti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ meĩ na mwanya wa kũtetea ũnyuvi woo kwa ĩvinda ya mũthya nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe tũmemenĩ. Mũteti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA, mũnini wa President Doctor William Ruto, aivika ũneenany'anĩ ũũ na kwĩyĩthĩa e weka ĩtina wa mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kũtea. My competitor is not here because he doesn't have a plan. He doesn't have an agenda. He cannot articulate anything to the people of Kenya. That's why he's not here. Secondly, my competitor is not here because he doesn't want to answer difficult questions. You know, he's been part of this administration, the handshake administration, for the last 5 years. In fact, my competitor could not come here because he's not the real candidate. He's a project. Tarehe 9 mwezi wa 8, Wakenya, ninyi ndio mtaamua serikali ambayo inakuja. Ĩũlũ wa mĩkovo mingĩ ĩla silikalĩ ya Uhuru Ruto ĩkũtiĩte mĩĩve, Ruto eweta akamĩkunĩkĩla na kũmantha nzĩa nzeo sya kũmĩĩva, aiweta mbesa mbingĩ inakovw'e nthĩnĩ wa tamu wa kelĩ wa silikalĩ ya Jubilee ineetũmĩka ũndũ vaĩlĩte kũmũthũkũma mwene nthĩ, ateo inelũkilw'e mĩlatinĩ ĩte na vata mũnene kwa mwene nthĩ. We should stop this borrowing spree. Let me give you, in our first term, we borrowed 2.2 trillion. From 2017, our handshake brothers have borrowed 4.2 trillion. When you say today that the food security aspect of the Big Four agenda was sabotaged, what exactly do you mean? We went to handshake, to BBI, and the rest is history. We didn't get the time to do what we had promised the people of Kenya to do. Ĩngĩ nũwetie manifesto ya mĩvango, yaani the plan. Manifesto ya Kenya Kwanza yĩna maelesyo mena kyeni ĩũlũ ũndũ wa kwaĩlya na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Kwĩanana na Ruto, nĩ kana silikalĩ yake yĩna kĩeleelo kya kũkĩlya silikalĩ sya kaunti kwa kũinenga maũthũkũmi onthe masyo ala oyu makwamĩte silikalĩnĩ ya katĩ. The Equalization Fund, I think it was wrongly put under national government. It should go to the counties. I also believe that there are functions that should not have been made contingent or shared functions between the national government and the county government. Mũnini wa mũsumbĩ nĩwawete na mũĩkĩĩo akeethĩwa mũsindi wa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani wa matukũ 9 ma mwei wa 8. Aiweta ethĩwa akasindwa, we akeetĩkĩla maũsũngĩo ma ũnyuvani ala matangaswa nĩ nzama ya IEBC, na ĩndĩ aitwaa maũnyungunyĩsyo make mbee wa Supreme Court kwa mũuo. If it is me, I will prepare to govern the country on day one. If it is not me, I will accept that my competitor has won. If I have any issue, I will go to court and accept the outcome of the court. How much is enough? Enough is enough. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Vatialye mĩthenya 12 Akenya malike ĩleveni na kũsakũa atongoi ala mekwenda. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyatwaisye ndambũka yoo ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ kwĩkũnĩa maleve, vala mũtongoi woo Raila Odinga aineena wathana kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo, kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ, kũnengane mavalũa ma itheka kwa ekali ma kĩsio kĩu, o vamwe na kũkĩlya ũkwati akwata ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Joseph Kĩtheka nĩwe mwandĩki witũ. Vatialĩte mĩthenya 12, Raila Odinga na kĩkosi kyake kya Azimio OKA kĩu ũmũnthĩ nĩmaendeea kwĩvaany'a Kĩĩmanĩ. Ũmũnthĩ mailika kaũntĩnĩ ya Laikipia na Nyeri. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuungana na Wakenya tuweze kupigana na adui wa Wakenya wanne wakubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Raila nĩwatha ekali a kũthĩnĩkĩa thĩna wa ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe ũikinya mũno ĩlembetanĩ yĩĩ, kwĩ vo kũtũnga itheka syoo ila syĩthĩĩtwe iyoswa kwa nzĩa itekũeleeka. Kupanda vifaa vya kulima, mbegu, mbolea na soko kwa wakulima. Sawa sawa? Haya yote tutakuwa tunapigana na ile adui wetu wa pili ya umaskini, ufukara. Anasema, "Oh, shamba ya jirani niliuziwa na rafiki ingine yangu." Utauziwaje shamba ya jirani na rafiki ingine yako? Si muongo, si muongo? Si muongo, si muongo? Kavindanĩ kau Raila nĩwamesũva ekali a kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũmakũnĩa kura kwa wingĩ ena Karũa mwei ũsu twendete maũkũe nthĩ ĩĩ ya Kenya, aitũla mũtĩ mũvĩngani wake William Ruto wa kĩla ũkũweta ta kũendeea kũta sela sya ũvũngũ kũla kwĩ mwene nthĩ. Tumesema sababu kwa upande ya ujinga, tumesema ati kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Kwa sababu gani damu za Rift Valley hazikujengwa wakati Galana Kulalu inajengwa? Raila eatĩanĩte na gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Muriithi, wa Mombasa Hassan Joho, Junet Mohamed, mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea athũkũmi va Kenya Francis Atwoli, katĩ wa ndongoi ingĩ. Huyu jamaa anakula chakula, anakula mshahara, anakaa kwa office, kisha analalamika kwa yeye hakuhusika na hii serikali. Alikuwa anafanya nini? Anachukua mshahara yetu miaka 10. Kwa hivyo mkitaka kujua nani mzuri kati yao, ulizeni mimi. Nawaambieni, yule mimi nimechagua ni Raila Amolo Odinga. Na mimi nawaonya Wakenya kama mzee wenu, mimi nawaonya, mimi nawaambia sasa, msicheze na kura yenu, msicheze na kura yenu nyinyi, msiuze kura yenu. Shenzi sana. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nakw'o, ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla mũtongoi wayo nĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũtetei wa kĩvĩla kya ũsumbĩ William Ruto nĩmatambũka kĩsionĩ o kya Mount Kenya kũsesenga ene nthĩ ma kĩsio kĩu kũkwata Ruto mbau, vala Ruto aineena waweta ta ũkatheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa kũtheesya ngalama ya ũseũvya wa mbaa malĩu avikĩĩa na kwosa ũsumbĩ. Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza nĩyathoka kĩĩmanĩ kũmantha kũkwatwa mbau nĩ ene nthĩ kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ vatialĩte mĩthenya mĩvũthũ ũsakũani ũtwaiwe. Sasa mi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, Hata nilimuuliza, hata kama huna mpango, si ukuje at least ueleze hii Wakenya hii TBIM ni kitu gani? Ama hii Tialala ni nini? Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwe watongoesya ndambũka ĩĩ, vamwe na atongoi angĩ ta mũnini wake Rigathi Gachagua, Spika Justin Muturi, Gavana Anne Waiguru, Kipchumba Murkomen, katĩ wa atongoi angĩ aingĩ. Niwaulize, wacha ile ya Kenya, wacha tuongee ya Nyeri. Hapa Nyeri, mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, nimekuja hapa mara nyingi kuanzisha mambo ya barabara. Tumejenga barabara kilomita karibu 500. Ndambũka ĩĩ mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũteti wa mũvinzani wake wa vakuvĩ Raila Odinga, aiweta ta ũtena kĩndũ kya kũmwĩka mwene nthĩ. Si ameanza kusema, "Oh, ako na shida na IEBC, sijui ako na shida na register, sijui ako na shida na nini." Ndio huyo ametoroka debate. Hata uchaguzi sijui kama atakuja. Ruto ĩngĩ nĩwathana kũolanga ngalama ya mĩkalĩle asakũwa ta mũsumbĩ ũnyuvaninĩ ũũ tũendete. Tumekubaliana ya kwamba mwaka huu ajenda yetu namba moja, tunapanga kupunguza gharama ya maisha, kwa sababu tunataka tuwasaidie wakulima. Hawa, huyu mtu ya kitendawili alikuja na handshake. Bei ya mbolea tulikuwa tunanunua 2018, kabla ya handshake, tulikuwa tunanunua shilingi 2800. Kavindanĩ kau, ala metembeete nake nĩmaendeea kũkũnĩa maleve Kenya Kwanza, maivũthĩĩsya ũteti wa Azimio. 2017 tukamshinda, akaleta fujo, akajiapisha, akauzia Uhuru uoga. Naye Uhuru wetu si mtoto wa Shadrack? Akanunua uoga. Si alinunua uoga? Nikwambie mzee wa kitendawili, mwaka huu na bahati. Wewe ulituona usiku. Sisi ni wale tuko na agenda, tuko na plan, lakini yule mzee wa kitendawili hana plan, hana agenda. Ndio mnaona alitoroka, hata hawezi kuja kusema chochote, kwa sababu maana ya yale sloganeering anatumia haina maana yoyote. Nataka tu kutoa tahadhari moja. Wale ambao wanaogopa kuenda kusikiza mambo ya William Ruto, alafu wanafikiri Wakenya hawataki kumsikiza, endeleeni kuzima stima huko Nairobi. Nataka niwaeleze, hata wakizima stima siku ya jana, ati ndio eneo mingi za Kenya wasione William Ruto akielekeza Wakenya kwenye tunaenda kwa mjadala wa bottom up. Nataka niwaeleze, stima haipigi kura. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ũsakũani 2022, twĩthĩwa tũisisya ngewa ya Rose Mulwa, na ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ ungu wa kyama kya ELP. Daniel Mongela nũtũmbanĩisye ngewa ĩno. Mwandu Rose Mbithe Mulwa nĩ ũmwe katĩ wa okiti ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ. Yĩĩ nĩyo ĩvinda ya mbee vyũ mũtongoi ũũ wa kyama kya ELP kwĩtha eyumĩlĩtye wandanĩ na kũkitĩa kĩng'anĩo kya kĩvĩla kya ũngavana, ĩndĩ kuma mwakanĩ wa 1992, ethĩĩtwe ndekonĩ na maũndũ ma siasa na maũndũ ma ũteti, ndakwata mbau atongoi kĩvathũkany'o. Evo ũla waĩ mũyumbe wa Kathiani na mũtũtia General Jackson Mulinge. Na numĩte katika business, numĩte katika profession ya medical, lakini yu since 1987 nĩthĩtwe katika business, lakini ndikwasya kana nĩ mweni katika siasa. Nalikile siasa 1992, na no mwĩsĩ etha ngalĩ nĩtwaĩtwe, vetha ũmwe atwaĩte steering na passengers. Kwoou nĩthaa nĩ vau ĩtina ta passenger since 1992. Nĩna experience ya politics, na nĩasya 1992 nĩna support ya the late General Mulinge, na natavya ala mamũvĩngaa, namea nĩmasyoke tũmũtetheesye nĩ kana twĩthe silikalĩnĩ, na nĩmeetĩkĩlile ma defect, na twamũtetheesya na alika ovisinĩ, na nĩtwonete maendeeo ala waetie vaa Kathiani, barabara, aete sivitalĩ, na aete sitima Kathiani. Rose Mulwa asomeete maũndũ ma ũiiti, na ĩngĩ akalika mũno maũndũnĩ ma ũtandĩthya, na ĩngĩ kumana na ũtũĩka wake wa ũtavany'a wa ũvoo mũseo, aketha avulanĩte na ene nthĩ aingĩ. ũndũ ũla ũkũelesya kana nĩw'o ũtumĩte ndamanya mathĩna maingĩ ma ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na mathĩna asu makamũsukumĩĩsya kwĩtya kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana nĩ kenda kũete ũvuũkyo wa mathĩna manene ala maendee na ũmũlinga mwene nthĩ, o na ĩtina wa myaka 10 ya silikalĩ sya mũtiũko, vala yu amũika, aũme, o ũndũ ũmwe na amwaitũ aingĩ maendee na ũkũnĩka mũno viasala syoo siendee na ũthela, ũndũ ũla Rose ũkũelesya kana oosĩlĩla ũtongoi akaĩkĩĩthya kana nĩmakwata mawĩa, amwaitũ nĩmatw'ĩkwa vamwe na ũiiti kũlũngwa. Na ti kwenda kwenyu, mwoona nalika ovisinĩ, kĩndũ kya mbee nĩamba ũ make sure nĩmwakwata wĩa. Na nĩmwĩkwata wĩa ata? Nĩ mbesa syuma kwa national government. Twoosa mbesa ila syũkaa sya revenue collection, nĩ make sure out of the 40 wards, i mbesa nĩ devolve siende kwa ward. Na syaenda kwa ward, ndithesya ivike kwa location. Syauma kwa location, nĩ make sure syavika kwa sub location. Iende ikavika kwa ward, kwa kijiji. That is kĩsionĩ. That way, ũkethĩa andũ vala mekalaa, contract, tenders, projects sikekawa at that level. Makathũkũma vu, makaĩvwa mbesa syoo, maka enjoy the services. Ĩvinda ya mbesa kana andũ moke ũthũkũma ward ĩno, na maithi maumĩte ward ĩngĩ, kana mose kuma kaunti ĩngĩ, moke ũthũkũma kaunti ĩno, na maosa mbesa sitũ, yĩthela na government ya Rose Mulwa natw'ĩka governor. Nthĩnĩ wa mĩvango yake ĩla ũvangĩte ũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ, nĩ kana nthĩnĩ wa maũndũ meũkonya kĩw'ũ na nza, Rose Mulwa eelesye kana nũkwĩtha na mĩlati kĩvathũkany'o ya kũtetheesya ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheka mũno na mĩlati ĩsu, na ĩngĩ kwĩnzĩa nzaa ĩla ĩendee na ĩkũmbĩla mũno isio mbingĩ vaa Ũkamba. The short term goal nĩamba make sure nĩ borrow from Nairobi, Nairobi Metropolitan Services, ĩla General ũnalikile vo, ana supply waters with tankers. Nĩ make sure there will be tankers in all the wards i supply clean drinking water. Na those tankers will deliver those waters to pick up points. Nĩthe na matangi twĩkĩle kĩla vandũ. Nũndũ you cannot wait to sink boreholes andũ metele kĩw'ũ. Long term goal, there are some boreholes nĩtwe syesiwe nĩ government ĩla yĩvo sya mũtũa. Na measya menzĩte 670 boreholes, of which naenda na ithoneka nũndũ andũ mekua mĩtũngi all over. Nĩenda ũ make sure either tũ rehabilitate isu, either they are non-existent, twĩnze ingĩ fresh, na tũnenge andũ kĩw'ũ, ĩthĩe kĩw'ũ nĩ kingĩ, na kĩndũ kĩkwĩw'a kana boreholes kĩw'ũ siendaa low levels, kwetha kĩangasi. I don't think that is the case. Yu Rose Mulwa eĩtha kĩng'anĩonĩ kĩĩ na ateti angĩ atano ala mavĩtũkĩthĩtwe nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ ya Kenya nĩ kana kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya nĩtũkwata ũtandĩthya na ĩndĩ ĩno ndĩsyokethya o ĩngĩ mĩtũkĩ. Ndũkatate kũthi vaasa. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wamama. Ni wakati wa kupunguza bei ya stima. Oya, buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya, majamaa. Oya, majamaa, twendeni. Bei ya chakula kimepanda, na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Tunasema Kenya mpya inawezekana. Boss, siogope. Mko wengi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Kambuni ya Rhino Mabati Factory Limited nĩyo ĩũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũtambany'a ĩmwe. Mĩthenya 12 ĩtialĩte nĩ kana ũsakũani mũnene kũtwaĩw'a kĩvĩla kya ũmbunge wa Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua, na kĩla kĩũmelelw'a mata nĩ ateti atano no kĩendee kũkĩlya ĩvyũvĩ, vala ateti aa maendee na kwĩna ũteti woo na kũtwaĩsya ndambũka sya kĩũteti nthĩnĩ wa ward inya sya kĩlio mbunge kĩu. Elĩ katĩ wa asu atano, ũla nĩ Willy Malile na ũla ũngamĩte ate na kyama, na Amos Ngumbi wa kyama kya UDA, nĩmatwaĩsya ndambũka syoo sya kĩũteti wardinĩ ya Masongaleni kĩlio mbunge kĩu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala matũla mũtĩ ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe vo kwa myaka 10, maiweta ta ũvinyĩĩe mwene nthĩ wa kĩlio mbunge kĩu, vala menda ene nthĩ kũkũna kula mĩsinginĩ ya ũthũkũmi, ĩndĩ ti kũsisya syama. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aitambũka nthĩnĩ wa masoko kenda ma wodi ya Masongaleni, ĩla ĩ kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Makueni, mũteti wĩyũngamĩtye ate na kyama masembanĩ ma ũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ, Willy Kioko Malile, nĩwavie ĩtheka moneenĩ mamwe ma atongoi ala meũsukumĩa ene nthĩ kũsakũa atongoi ma kyama kĩmwe kĩ kyoka nthĩnĩ wa kĩla kĩkwĩtwa suti. Ayenda ene nthĩ kũsakũa atongoi mĩsinginĩ ya ũthũkũmi, ĩndĩ ti syama. Ĩla twooka tweewa tũsakũe suti, yu nĩmũkũlya-ĩ, Raila etw'ĩka mũsumbĩ witũ aũngye na kyama kya ODM, na mũnini wake aũngye na kyama kya kyaũ? NARC Kenya. Tiw'o nengĩ? Nake Kalonzo enda kwĩthongoa vau e na kyama kya kyaũ? Wiper. Isu nĩ syama itatũ. Mamaleete kwĩkĩĩa suti ku ĩũlũ nĩkĩ? Ĩ suti yĩemie ku ĩũlũ, moko tũlasimĩthya twĩkĩĩe kũũ nthĩ nĩ kana inyw'ĩ mũendee na ũthĩna. Itawezekana kweli? Sakũai mũtongoi, mwĩkasye syama. Sakũai ũla wĩ kavaa. Harambee! Amos Ngumbi nake na ũla ũngamĩte na kyama kya UDA masembanĩ o aa aitũla mũtĩ ũtongoi wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua. Ũtongoi na ũla ene nthĩ methĩĩtwe mayonany'a nzika nũndũ ilovi ila itengeawa kĩlio mbunge kĩĩ sya mũvothi wa CDF syĩthĩĩtwe iitũmĩka. Nĩnĩwie mama asya we nĩwatandĩkie kĩtanda kyake kya vaa Yũmbũnĩ. Aĩ next week asya okĩte ũmũũa. Nĩmũthoweka andũ ma Yũmbũnĩ? Nĩmũthoweka? Aendie myaka 10 na ndakũlilikana mũthenya o na ũmwe. O na kĩsio kĩĩ kĩtĩ maendeeo na vanini. O na soko ũyũ witũ ũte sitima, no ĩndĩ ituo syũngamiwe. O na walĩtha wĩna mulika mwizi, ũkethĩa ala mena nduka vaa nĩmatonya ũthũkũma wĩoo. Tiasya kĩ, mama nũnoie, na mama anoa nũthyũmũaw'a. Ĩndĩ kana ti w'o-ĩ, ndanoie, nĩtũmũthyũmũsya. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, aelĩ mayathana kwaĩlya mũnango mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua. Maũndũnĩ ma kĩsomo, aelĩ mayathana kwambata kĩwango kya mbesa sya basarĩ ila syĩthĩĩtwe inengwa amanyĩw'a masukulunĩ kuma silingi 3,000 kũvikĩa inyiva 6,000. Na o ĩngĩ maikũna mũũngũ mũtuo wa amanyĩw'a ala makwata basarĩ mwakanĩ ũmwe wa mbesa kuma kũkwata myakanĩ ĩla yĩatĩĩe. Tũkana kau ke kombyũtanĩ yakwa, ke form two kakitaa kũandĩka ũkyeki kĩkathi sukulu kya 10,000. Na ke form three nĩkaatĩĩsya basarĩ ĩngĩ ya silingi 10,000. Na ke form four basarĩ ĩngĩ ya silingi 10,000. Na kauma kekala mũsyĩ, kamina form four, weta mũsyai wa mwoka manthĩa college. Kakwata ĩ college, ũyũka ĩndĩ ovisinĩ kwakwa ũyasya, nĩka kaendie university vaa, kana kaendie college vaa. Tĩambĩanĩe ĩngĩ ke mwaka wa mbee, ke mwaka wa kelĩ, ke mwaka wa katatũ, kũvika kaimina. Na kamina kayĩete mathangũ mako kwakwa, nĩ kana twambĩe ũkamanthĩa wĩa. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Masongaleni, Makueni. Rita Ndunge Ndunda, mũteti wa kĩvĩla kya Mwaitũ kana kya mũyumbe wa kaunti ya Masakũ, ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, nĩwakũlya andũ onthe ala mekwĩthĩwa mayĩũngamĩa maũndũ ma ũnyuvani mevo ituĩ kana agents maiketĩkĩle kũlulutĩkw'a na kwosa ivaki na kwasya mwolooto kana mũũngamo woo. Aiweta ethĩwa makaũngama na ũw'o yĩthĩwa yĩ nzĩa nzeo ya kũete mũuo na kwaĩlya nzeve ya ũsakũani. Rita aivulana na ene nthĩ isionĩ sya Mũlingana, Matetanĩ, Kanzia, Katanga, Kĩlalanĩ katĩ wa kũngĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, vala wathana ĩngĩ kũthũkũma vamwe na atongoi angĩ ta ngavana atekwekĩa ũkalĩkonĩ ũmwe ethĩwa akasakũwa ta mũyumbe wa kaunti ya Masakũ. Boniface Mutisya na maũvoo aa. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka ii syake sya kũnĩa maleve vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Rita Ndunge nĩwathingĩla kana no nginya ene nthĩ namo makaũngama na ũĩkĩĩku, na onthe ala meũkonanw'a na maũndũ ma kũũngamĩa ũsakũani mũnene namo kwĩthĩwa na ũw'o na kũĩkĩĩthya kana ũsakũani ndũnavĩngĩĩsĩka. Nĩmũvoya kwa ndaĩa tũtialĩtye matukũ asu manini, tũkũne kula sya mũuo, na tũyĩũngamĩa kula, na andũ onthe ala masakũĩte kwĩmbwa me agents majaribu kwĩmbwa me faithful. Netha nũnengetwe wĩa nĩ mũndũ, ũngamĩa wĩa wa mũtongoi ũsu nginya wone kula syake nĩsyasũvĩĩka nginya mwiso. Agents maitũ mũikatate kũlulutĩsw'a na kũthoowa. Rita nĩwaendeea na ũthingĩlĩla vata wa ũmwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kwathana etha akavikĩa na ũsakũa ta mũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ akethĩwa na ngwatanĩo na kũkĩlya ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ĩngĩ nĩwathũkũma na atongoi onthe ala makasakũwa nĩ mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ. Mama kaũntĩ ĩwaĩlĩte kwĩmbwa aĩ sideline, ayasye ngalũkwe kana ayasye ngalũkwe. Mama kaũntĩ ndaĩlĩte ayũngama katĩkatĩ na mwene nthĩ. Kwoou ngavana ũla mũnzakũĩa tiwe ngaũngama nake. Tunywe mũnzakũĩa ngavana na kũmũmanthĩa maũndũ ma kwĩka. Andũ ma biashara, ngookĩlya biashara syenyu. Andũ ma mayuthi maitũ, eĩtu na imwana sitũ, nĩtĩsĩ mwĩ na certificates mwĩiĩte masandũkũnĩ kwenyu. Nĩngũmũkũlya kwa ndaĩa, mũndetheesye, mũndetee ngavana ũla ũnyw'ĩ mũnzakũĩa. Vaa ĩngĩ nĩwavya ĩtheka nzeke kana ngewa ila syĩ mĩtandaonĩ kana we nũminanĩte na kũũmĩa savalĩ ya kũkita kĩvĩla kĩĩ na kwathana ĩngĩ kana e kyalonĩ kĩĩ, na ene nthĩ maĩle ũvĩngĩĩswa na ateti yĩ maendee na ĩkũnĩa maleve ĩvindanĩ yĩla ĩtialĩtye. Na ĩndĩ nĩenda ũmwĩa atĩĩ, nĩenda ũmũtangasĩa kana ve andũ ĩyoo manaandĩkie nthĩnĩ wa social media na mathi maitangaza kana Rita nĩumĩie kĩvĩla kya women rep. Nĩenda ũmũtangasĩa kana nĩ nthĩnĩ wa race, ndeũkĩa. Na nĩnĩsĩ matukũ 9 nĩngwĩmbwa nĩ mũshindi wa kĩvĩla kya women rep. Kwoou ngewa isu siũsambaswa na porojo na kũneenwa nzukũ sya siasa, isu nĩ nzukũ sya siasa, twekanei nasyo. Mũtongoi TV kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kaunti ya Mombasa nĩkũetwa ta ĩtaunĩkĩte na mũtuũko wa silikalĩ kwa ĩvinda ya myaka 10 yu. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ĩsu na tikiti wa UPIA, Cornelius Mutune, aitũla mũtĩ atongoi ma kaunti ĩsu, vala wasya ta methĩĩtwe maitwaĩsya ũthũkũmi na kĩkono. Mũtongoi ũũ aiweta o na kũĩva athũkũmi ta kwĩthĩĩtwe kwĩ na thĩna, na mũno mũno athũkũmi ma mũvea wa ũiiti. Angelina Musee nĩ mwandĩki witũ. Kwĩanana na Cornelius Mutune, na ũla nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũseneta na kyama kya UPIA vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kana kwa kĩlungu kya myaka 10 ĩtina wa kũseũvw'a kwa silikalĩ sya mĩtiũko, kaunti ya Mombasa nĩĩtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo. Andũ ala anini nĩmo matawalaa andũ ala aingĩ. Na twasisya katiba kaitũ ĩkaneenete ĩũlũ wa demokrasia, na demokrasia yĩasya andũ ala aingĩ manewe, the majority should be given. Yu vaa Mombasa, andũ ala aingĩ maĩthĩawa na nafasi. Nĩtũenda wĩse kwĩthĩa ĩtwaatĩĩa katiba ũndũ kaandĩkĩtwe. No ĩsa ĩthĩa andũ nĩmeũhusishwa nthĩnĩ wa kyaũ? Kũamũa ũndũ mekwenda. Na ala aingĩ mainewa, ũyĩsa kwĩthĩa nĩmatongosya na mwene nthĩ nĩwethwa na kyaũ? Na mũuo, na nĩwethwa aendee na mbee. Mutune nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya kaunti ĩĩ kwa kũlea kũthĩnĩkĩa maũndũ ma vata ta kũĩva athũkũmi mũvĩanĩ wa ũima wa mwene nthĩ na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩkomo ĩvinda kwa ĩvinda, kũlea kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte vamwe na kũthũkũmana kwa mĩsingi ya kĩ-mbaĩ. Mombasa vaa, silikalĩ sya counties kana ungatuzi kana mĩtiũko nĩyooneiwe vaa nthĩnĩ wa katiba kaitũ Article 174 nĩkaneenete ũndũ silikalĩ sya mũtiũko syaĩlĩte kwĩthwa syĩ. Wasisya kaũnti ya Mombasa yĩ na ũmbangusi wa ĩũlũ mũno. Andũ methĩawa mayelekelya ũpande ũmwe, kwa ndĩni, kwa kavila, na via kwa kĩkonde kyaku ũndũ kĩvya. Nĩwathana kũkitĩa haki sya ekali ma kaũnti ya Mombasa na kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte kĩ-maendeeo ethĩwa akalika ũtongoinĩ ĩtina wa ũnyuvani mũnene. Kĩndũ kya mbee, namina kwosa kĩvĩla mwaka ũũ, mwai ũũ tũendete, matukũ 9, nthĩnĩ wa mwaka wa mbee, ngeethwa ndyenda wĩse kwĩthĩa mwananchi wa Mombasa nĩwamba ũkwata kĩsomo kya kĩsheria. Andũ aingĩ vaa Mombasa, o na Kenya kwa jumla, mayĩthĩawa mesĩ procedure sya ũndũ matonya kwĩtetea makwatwa nĩ mathĩna ma kyaũ, ma ũvoo wa koti. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tavika mũthya wa Ũsakũani 2022. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa maũvoo ma Mũtongoi TV na kũtambany'a nakwa nthĩnĩ wa kũmanyĩthya. Wĩthĩwa nakwa Veronica Syombua na Sharon Ndinda nĩwetha itũalyũla maũvoo maitũ kwa nzĩa ya meko. Nditũngĩa mũvea onthe ala moombany'a maũvoo ma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, naku we mũsyaĩĩsya, ndikwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa na ũyĩthĩwa na Ngai.